Telespetadores, artista timoroan sira hamutuk ho kompozitór múzika Amoroke Soares da Cruz, ohin lansa múzika Hein Santu Padre iha resintu Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Tuirmai, ita bá hamutuk ho jornalista Elga Talo. Halo favór, Elga. Obrigadu, Longuinhos Reis. Kalan di'ak, telespetadores, ouvintes Nasionál FM. Hamutuk ho ha'u, Helga Talo, hakarak hato'o reportajen husi Palásiu Prezidente, Bairru Pité, Dili. Hanesan ita hatene katak ohin kalan ne'e sei iha lansamentu ba múzika ho títulu Hein Santu Padre. Hafoin liu tiha tinan 35 nia laran, i depois ne'e sei iha loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024, agora daudaun preparasaun husi komisaun oioin sei halo preparasaun hodi simu vizitasaun Papa Francisco sei mai iha ita-nia rai doben ida-ne'e. Lansamentu ba múzika ho títulu Hein Santu Padre, kompostu husi artista Señór i no mós Señór hamutuk 36. I kompozitór ba múzika ida-ne'e maka Padre Roque Soares da Cruz. Iha lansamentu ba múzika ida-ne'e ho títulu Hein Santu Padre, hanesan ita hatene katak iha instrumentu muzikál hanesan instrumentu tradisionál i no mós modernu. Hanesan ita hatene katak, tuirmai ha'u sei lori ita-boot sira bá dada lia hamutuk ho Reverendu Padre Roque da Cruz Soares. Kalan di'ak, Padre. Di'ak. Padre di'ak ka lae? Ha'u di'ak, obrigadu. Sin, espera katak Padre sempre di'ak. Oh, sempre di'ak. Di'ak, Padre. Di'ak. Nu'udar fiar-na'in, nu'udar na'in-lulik ne'ebé iha mós raan múzika, hamutuk ho kolega artista timoroan sira, husi senior mai to'o alin sira, entaun iha tempu halo preparasaun hodi hein Pedro nia saseluk, Vigáriu Kristu nian ba ita-nia rai doben Timor-Leste. Tanba ne'e, ami hamutuk prepara múzika ida ho nia títulu Hein Santu Padre. No ida-ne'e maka múzika ida ne'ebé tatoli ba sarani sira Timor laran tomak, kona-ba fiar, kona-ba doutrina i kona-ba evanjelizasaun. Entaun ida-ne'e maka atu habelar iha Timor laran tomak, nune'e mós hafanun sarani sira. Oinsá mak prepara fuan, nakonu ho domin, nakonu ho fiar, hodi hein Pedro nia saseluk, Vigáriu Kristu nian, ne'ebé manifesta liuhusi Amu Papa Francisco, ne'ebé ita hein sei mai vizita ita-nia rai doben Timor-Leste, igreja iha Timor-Leste, iha dia 9 até dia 11 de setembro de 2024. Ida-ne'e mak mensajen breve ne'ebé ha'u bele hato'o ba ita hotu. Sin. Obrigadu barak. Amu, tanbasá maka múzika ida-ne'e mistura husi artista Señór no mós Señór? Di'ak, pergunta kapás. Tanbasá mak mistura hahú husi artista senior sira mai to'o foin-sa'e sira, ki'ikoan sira. Primeiru, haree atu manifesta unidade entre artista sira. No segundu, liuhusi momentu kmanek ida-ne'e, tulun artista sira, senior sira, no mós foin-sa'e sira, atu bele manifesta mós domin ba Maromak, ba kreda, liuhusi hananu hamutuk. Ida-ne'e maka importante. Ya. Sin, Amu, haree ona katak lansamentu ba múzika ho títulu Hein Santu Padre, haree katak múzika ne'e kompostu husi instrumentu muzikál tradisionál i no mós modernu nian, Amu bele esplika uitoan ida-ne'e? Di'ak, ami halo interpretasaun iha kontestu rua. Ami halo misturasaun uitoan, tanba hahú husi instrumentu tradisionál. Ami hahú husi huu-karau dikur, mai hafoin to'o iha modernu nian ne'e, husi ne'ebá mak halo kombinasaun. Atu bele fó kores ne'ebé diferente, katak misturasaun entre instrumentu tradisionál mai to'o moderna ne'e importante. Oinsá mak hatudu ba foin-sa'e sira, sarani sira ne'ebé iha mós talentu, atu nune'e keta haluha ita-nia instrumentu tradisionál ne'ebé sai hanesan ita-nia identidade ka ita-nia kultura Timor. Ida-ne'e mak importante. Tanba ne'e ami halo misturasaun entre instrumentu tradisionál no instrumentu modernu. Sin, amu, liga ho lansamentu múzika ida-ne'e, tanbasá maka hili títulu Hein Santu Padre? Ami hili títulu Hein Santu Padre, tanba ita hatene, wainhira ita hein Pedro nia saseluk, com certeza ita tenke hein ho fiar, hein ho domin, hein ho unidade, no hein ho espíritu de fraternidade. Ida-ne'e maka mais importante. Hein, la'ós hein de'it maibé hein ho fiar. No ida-ne'e maka ami hamutuk manifesta liuhusi múzika Hein Santu Padre. La'ós hein baibain de'it, maibé hein ho buat ruma ne'ebé nakonu ho fiar no ho domin. Ida-ne'e maka ami halo no hein. Sin, amu, ikus liu, liga ho múzika ho títulu Hein Santu Padre, mensajen saida maka amu hakarak fahe ba sarani sira liga ho múzika ida-ne'e? Mensajen ne'ebé fahe ba sarani sira maka ne'e, uluk nanain, la'ós prepara ita-nia an iha parte esterna de'it, maibé prepara ita-nia an iha parte espirituál, ida-ne'e mak importante. No tuir fali, mensajen ne'ebé importante maka ne'e, ita buka atu kria pás, dame, hakmatek iha ita-nia rain, atu nune'e ita hein Kristu nia vigáriu, hein saseluk Pedro nian, ho fiar katak liuhusi Amu Papa Francisco nia mai vizita ita-nia rai doben, ita-nia nasaun Kreda Timor, lori dame, lori pás, bensaun no grasa ba ita-nia rain. Di'ak, amu, obrigadu barak ba dala ida ne'e. Di'ak, obrigadu barak. Obrigadu barak, susesu nafatin ba amu ba lansamentu múzika. Di'ak, obrigadu mós. Obrigadu mós ba ita. Ouvintes Nasionál FM, ida-ne'e maka dada lia hamutuk ho Reverendu Padre Roque Soares da Cruz, husi Palásiu Prezidensiál. Espera katak múzika ida-ne'e bele fanun nafatin sarani sira-nia espíritu, domin, liuliu ba preparasaun vizita Papa Francisco, hametin liután fiar sarani nian, no liuhusi múzika ida-ne'e bele habelar liután ba sarani sira hotu, atu bele simu fuan no domin, liuliu ba ita-nia Santu Padre ne'ebé sei mai iha ita-nia rai doben ida-ne'e, hahú husi loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru, tinan 2024. Husi ha'u Helga Talo, hamutuk ekipa ne'ebé halo transmisaun direta husi Palásiu Prezidensiál, fila hikas ba estúdiu GMN.